Dibor kaham jotonono aino hai tini wono ni biskango ke gitar bai ke tini wos norni biskango nujak paikya aino hai sung tini wo risap mong khona lainai gospel song norok nai tongdi ani risap mong no puilang paike baithak jora tei norok khana tokjak kangke like share comment subscribe khainang ta pokdi tei norni pannango norokni hamari nango tei omo hikina sini gospel song rok bwskango kuchuk kanung thun tei norok share khaidi aboni bagai faidi ke bwskango swnga ulainai derek derek ang ke gan isa pokmani bagai gan nainai